ima više malosti lepote. Ovo je bio uvod za najnoviji klip Jojoizam broj 2. Prvo kao prvo večeras ću reći kako sam ostao bez prednjih zubi, znači no more prednji zubi, valjda sutra iz zubaru pa da me malo došteluje. Danas sam sebi izbio znači zubalo vratima, otvorim vrata, nabijem se, evo vidiš, uz 2 zuba i ostanem bez 2 zuba, bez 2, Z kao patka, P kao rijeka. Znači simpatično je biti ko malo dijete, ovako znači nemaš prednja 2 zuba, a napravit će zubo sutra, znači zubići maleni. Vraćamo se Jojoizmu, klip koji je postao hit. Da li je on postao hit zato što je realan ili što je smiješan, ne znam. Ali niko se nije opametio. Jojoizam opet Jojoizam na djelu. Isto ko da su slušali i namjerno radili protiv mene, znajući da ću ponovo ja ta 3 lika otkrinkat, znači ponovo Jojoizam na djelu. Pozdravljam ta 3 lika koja se još uvijek nisu ozbila i pozdravljam 2 nove pristalce Jojoizma. I oni su počeli da pišu po zidu ljubim te, jojim te, želim te. I najnovija Dusha, što bi rekao Harika, Dusha moja. Joj, jedite govna, znači duše moje, sunce moje, tele moje, krava moja, Zimbabwe moja, znači nevjerovatni ste iz dana u dan, sve mi je gore i teže da ovdje reći zid i kažem, jao, vidi šta se dešava, vidi bili koja ljubav, to cvate, to ko bandere, to cvate, to svi upade na guzice. Jer to moraju svi da znaju koliki ste vi debili, a isto koja ste mene pitali, ja vas ubacujem u klip, Jojoizam broj 2. Znači sve oni koji joje, ljube i njuše jedu govna, završit će u ovom klipu. Znači samo nastavite, dajte mi snage pa da ja snimam. Pitao sam vas šta i mislim da je čas snimio Jojoizam drugi dio, vi ste naravno rekli da. Sa 120 lajkova i 50 komentara, znači hvala. Jojoizam broj 2, evo ovako 8 sati i 8 minuta. Snimao već 3 minute, malo je Dragana pjevala, mamina sam i tatina, Jojoizam broj 2 na djelu. Odakle počet kad je Jojoizam zavladao naše strane. Jojoizam, jubim te, jojim te i jupe na nebu. Kako ne bi bile jupe na nebu kad su svi danas zajubljeni. Nisu više zaljubljeni nego zajubljeni. Oni su svi zajubljeni. Znači nevjerovatno koliko se svi mi vojimo, koliko se mi svi želimo, a u stvari svi jedemo govna. Najnovija znači informacija, se malo naguzim ovako, najnovija informacija, djevojka od cijelna momka, znači halo, što tebe nema na Skype-u 8 sati, ja tebe čekam, jesi ti s drugom, jer ti mene varaš, ili se s nekom drugom karaš, a on jedan nije još završio s poslom, naravno, trči kući, polomi noge, da ne bi zakasnio na Skype, polomio nogu, izbio zube, ovo ono, ali ne daj Bože da zakasni na Skype, jer zašto? Zato što će preko Skype-a da se ljube, da se joje, da jupe buše, da jedu govna, da tepaju duša moja, sunce moje, ble, ujebeni monitor po 8 sati, 9 sati, 10 sati, ble i bile samo monitor. Jer ako ne bleju monitor, bleće ni u što. Bleće u sliku njenu na mobitelu, odnosno njegovu sliku na mobitelu. Nevjerovatno, dokle je Jojoizam došao. Znači imam, na Facebooku imam 6655 prijatelja, a od tih 6655 prijatelja uvjeren sam da je 6600 ovisno o Jojoizmu i ubijenju i dušama. Dušo moja. Gledajte sad duše moje. Jedite govna. To je znači dio iz prvog Jojoizma. Zašto mora sad svi da zna da se vi vojite, jojite, ljubite i želite, a tamo se zguljujete preko kamera počita u noć. Pokaži malo cicu, pusti malo mlijeko, de malo pokaži jaja, de pokaži penis, de pokaži koliki ti je, pa ga on uzme ručno, pa ona stiče gor grudi, pa on sebi stavlja krastavice, pa hidrogen, pa stavlja parfim, dezodorans, tura, halo, jesmo dobri? Nismo dobri, ne može biti dobar. Znači, Jojoizam je zavladao naše strane. Šta je ovo? Ja izašao znači na ulicu, djeca, znači pingvini, bolan, 7. razred, curica plače, ja nju pitam, jel seko, bolan, što ti plačeš? Oni mene bili rekao da me ne jeji i mene je
znači 7. razred, pelene se vuku za njom, ona pati zbog jojoizma. Znači, dalje, momak, moj prijatelj, ne bi ga imenovo, sa Ž počinje ime, ima 41 godinu, pizdi, ostavila ga žena sa 2 djece, odvozila djecu, jebala mati, ne znam ja šta, i on pizdi, ja njega pitam, šta je, što pizdiš, šta radiš, pije, kocka, razumiješ, pošao malo pušti travu, ono, šta ti je, kaže, odvezla mi djecu, jesam se ja uzeo po ovom krevetu, odvezla mi djecu, ostavila mi djecu, ja plačem, pa što plačeš, što tuguješ, pa kažu na mene više ne joji, pa kako te ne joji Bog te vam, ako te ne nikad joji, a što je napala s tobom djecu. Bilo je fino kad je bilo riječ o jojanju, nabiješ na hoba i jojanje. To je jojanje. Jel, jojanje kad se seksate, nema više seksa, nema, ostad samo virtualni seks, to je to što je došlo na ovu planetu Zemlju. Već tu ko se na planeti Vikler, znači virtualni seks. Jebemo se samo preko Skype-a. Nema više znojenja, nema više kurtona, nema više kondoma, nema više pića, nema više zavođenja voda na školima, troškova, soba, iznajmljivanja, jebavanja pored rijeke. Nema više toga. Sad je samo jojoizam preko Skype-a, preko MSN-a, preko Facebooka, preko kamera. Znači, izgubio je nevinost preko kamere, nevjerovatno. Gubio je nevinost preko kamere, najnoviji, znači, oblik gubljenja nevinosti, znači, jebimo se preko kamera. Drkajmo preko kamera, pokažemo minđu preko kamera, pokažemo pes preko kamera, pokažemo sise preko kamera. Halo? U stvari, nema se djelo ni izaći. Ti kad izađeš u neko mjesto, ne znam, nema u koje, neki gradić, možeš samo da vidiš, znači, lokalne rendžere koji u nedostatku ljubavi tuku se, marišu se, da oni impresioniraju životinje ženske vrste, da oni pokažu kako su oni veliki jebači, grand fuckers, a da se one zaljube i da joje take jebene face. Evo ovako, znači, jojoizam i samo jojoizam. Nevjerovatno iz dana u dan sve veći debilizam. I jojoizam zajedno, znači, djevojka piše momku na zid 3365 puta ja tebe jojim, a on njoj odgovara ko debil, ja tebe jojim, pa je tetoviraju na ruku njeno ime, ne znam ja, ajde, Zilha, i joj, 7 dana hoda, vidite moja Zilha, a ona je tetovirala, ne znam ja, na ruci, Harun. Ja vidi Harun, a ja njega volim. I nakon mjesec dana veza pukne, kad nju Harun namakne, i naravno Zilha se rokne, Zilha se baci u depresiju, Zilhe nigdje nema, Haruna nigdje nema, prekine su oni tu veliku ljubav, taj veliki jojoizam, te upise po zidovima. Gdje ste sad jojoizam, šta ste se ušutili pičkim dimovi, ajmo sad jojoizam. 1650 slika na Facebooku kako se oni joje, kako su oni zagrljeni. Jednu jebenu sliku uslikaju, znači jednu jebenu sliku uslikaju i prerade 7656 puta tu istu jebenu sliku, pa je stavi u srce, pa je stavi je u pičku matinu, pa je stavi u onaj okvir, pa je stavi u televizor, pa je stavi u kino, da nju svi iz kina gledaju kako ona uokvirena slika, pa je stavi u okvir, pa u onaj okvir, a sve jedna jebena te ista slika, znači jednu sliku preradi 76.652 puta 13. Koliko prerada slika, da li imaju više jednog mogućeg programa da prerade tu jednu jebenu sliku, dokad više taj jojoizam, znači coki o nju, znači slika u usta, i 1000 miliona prerada te jedne te iste jebene fotografije, pa pičkava materna ima aparat za slikanje, slikajte se svaki dan, pa ako ništa, refrešujte tu vašu galeriju fotografija, nemoj da ja moram ući na nečiji profil, i na jebenom profilu vidim 7652 slike, te iste slike, znači samo ta jedna ista slika pa prerađena, aparat i 2 marke baterije, cupkajte, jebte mate, slikajte se dan i noć. Jebo vas jojoizam, jebale vas virtualne ljubavi, izađite na ulice, pojebte šta, silujte šta, napadnite šta. Nemojte samo drkat, nemojte samo zadovoljavati se rukicom, dezodorancima, krastavcima i Desanko Šankiću. Izađite malo među svijet, pojebte se malo. Otište na neko egzotično mjesto, jebte se napor razlazite, jebte se na klupi, jebte se u parku. Radite nešto, nemojte samo ja tebe jojim, jebo majku kod je ovo neko svjetsko prvenstvo, ko će više puta napisati u mjesec dana ja tebe jojim, ja tebe želim, ja tebe ljubim, ja kita ti, znači ja tebi kita. Od večeras, kogod napiše naziv ja tebe jojim, ljubim i želim, nek se napuši kite, znači kite od slona, znači big elephant dick, nek se napuši big elephant dicka. Znači nema više jubim te, jojim te, ljubite, da je šta nešto novo.
hajmo nešto novo, znači daj malo, mi se volimo i završite više u 3 pičke materne, nemoj da ja moram svaku noć, znači upalit jebeni Facebook i da vidim kako su debili napisali milion puta ja te jojim, ja te volim i onda ono u vezi, svaku noć u vezi izveze, realan, nerealan, u vezi izveze, u braku, single, married, just married, ne znam ja, udovica, udovac, pička materna, complicated, halova, u nas je complicated kako smo se rodili, mi smo Balkanci, u nas je sve komplikovano, i kad smo u vezi, i kad nismo u vezi, i kad smo u braku, i kad nismo u braku, u nas je complicated uvijek, znači vazda komplikacije, skulirajte se, nemoj da radi pajser, nemoj mi jojim te, nemoj mi ljubim te, nemoj mi to radit, znači dosta više joizma, ako nastavite s tim stvarima, imenovat ću, znači sve ljude od 24 sata iduća, ako napiše ljubim te, joizam i kurac, znači ima da vas imenujem u video klipu, ovo je prijetnja, ovo su bili mali sufići, koji sam izgubio na motorići. Sve vas jojim.